Республика биэс улууһун иһигэр хабыллан Тааттаҕа киин балыыһаҕа электроннай уочарат киирбитэ икки сылыгар барда. Бу саҕалааһын номнуо дьон-сэргэ биһирэбилин ылан эрэр. Балыыһаҕа үгүс киһи уһун унньуктаах уочаракка күнүн барыыра баар суол. Ыксаабыт, ыгылыйбыт кэмҥэ хамсаабат уочарат дьоҥҥо-сэргэҕэ кэккэ ыарахаттары үөскэтэрэ. Бу көстүү мантан ыла бэрээдэктэнэрин инниттэн балыыһа салалтата интернет нөҥүө эбэтэр регистратураҕа кэлэн уочаракка суруйтарар саҥа оҥону киллэрбитэ иккис сылыгар барда. Онно бастаан поликлиникабыт киирбитэ, онтон хаҥа дьылтан стационарбыт киирбитэ. Билигин буоллаҕына нэһилиэктэрбит бу Таатта улууһа барыта үлэлии олорор. Билиҥҥи туругунан саҥа өҥөнөн ордук аҕа саастаахтар уонна нэһилиэктэн киирээччилэр туһаналлар эбит. Дьон электронный регистратура суруттарар, саамай хуруттараллар диэн кардиологка, окулистка хуруттараллар. Мен кырдьаҕас киһи кэлэн кыайан манна уочараттаабаппын, түлүпүөннэн этэ эттэхпинэ миигин уочаракка хоруйаллар. Телефоннаан манна регистратураҕа нэһилиэктэн хоруйтарабыт. Хоруйтаран оччопчу хоруйтарбыт чааспытыгар кэлэбит, мүнүүтэтигэр тиийэ. Ол иһин күммүт-дьылбыт бараммат, ыраах нэһилиэктэн айаннаан кэлэргэ орус табыгастаах. Чаастаах үлэлээх кыра оҕолоох дьон мобильнай телефон нөҥүө анал сыһыарыы көмөтүнэн эмиэ эрдэттэн уочаракка суруттарыахтарын сөп. Фоҥҥа туох баар приложение андроидтарга, онон установкалыыгын, онно кэлэн бэйэм суруйтараҕын бу манна. Ааккын суруйаҕын, полискын, даатаҕын онно бүттэ. Онно бириэмэтиэс же киирэҕин. Холобур, рентген наада буоллаҕына эмиэ бу электроннайынан исследование диэҥҥэ киирэн бараммыт эмиэ ыытан кэбиһэбит. Оччоҕуна антах кинилэргэ уже тахсар. УЗИга эбэтэр ыытар буоллахпына, УЗИга эмиэ манна киллэрэбит уонна УЗИ көрөн баран эмиэ компьютеригэр киллэрэр. Оччоҕо мин манна результатын көрүөхпүн бардахпына киирэммин көрөбүн. Билиҥҥи информация балысханнык сайдан турар кэмигэр бириэмэни табаттарарга, үлэни-хамнаһы былаанныырга саҥа өҥө улууспут бары олохтоохторун туһугар табыгастаах хардыы буолла. Вера Матвеева, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта улууһа.